Sayang sekali guys ya, hari ini tidak ada respon. Udah 2 kali pasang, nggak ada yang mau ngelawan ya guys. Kemungkinan besar guys di sini tuh udah pernah dipikat orang, karena burungnya banyak tapi nggak mau melawan ke sini, ke piket kita ini. Oh ya, bagi teman-teman yang kemarin penasaran caranya guys, ini guys, kita buktikan caranya guys. Ini ya guys, ini guys, ini ikat saya ya guys ya. Ini kayunya guys, kita coba ya guys. Ini guys, ini oke. Nah, oke guys, bagi teman-teman yang suka dengan video saya, dengan perjuangan saya, silahkan di subscribe, karena saya membuat konten ini juga cuma buat hiburan teman-teman. Oke, dan saya ucapkan terima kasih banyak buat yang menonton, dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.